Om Swastiastu. Om Swastiastu. Pinih ajeng Ida Lingsir, sané sikian titiang, prasida ngrauhin ring Désa Adat Suwug, jagi margiang darma jagi PHDI, para ketua pejadi, suksma pisan, prasida ngrauhin ring mangkin. Dari Kementerian Agama, Made Pasek, suksma pisan, prasida rauh ring mangkin. Om Swastiastu. Sané kapertama, Ida Pandita sané banget suksma titiang. Titiang dados kepala désa sangat mengapresiasi sekali jero kurenan désa sareng prajuru sinareng sami sané sangat, sangat melakukan kegiatan utawi ring désa adat sané sampun prasida mamargi becik. Titiang menyampaikan mangda mamargi becik, labda karya sané prasida diberikan manfaat sepenuhnya kepada seluruh masyarakat ring Désa Suwug, mangda trepti ajeg ring Désa Adat Suwug. Pitra yadnya puniki utang sané patut iraga laksanayang ring trirana puniki, nggih, utang ring leluhur. Niki wénten rujukan sastra. Ring Slokantara wénten kaseduh. Yén ana wong agawé sumur satus, alah palanya déning wong agawé tlaga apisan. Artiné yén ada nak ngaé sumur satus, kalah ajak anaké ngaé tlaga abesik. Gedénan pahalané ané ngaé tlaga abesik. Kénten taler aturan tiang, yén ana wong agawé tlaga satus, alah palanya déning wong agawé yadnya apisan. Yén ada nak ngaé tlaga satus, kalah moné pahalané ajak ngaé yadnya apisan, napi mawinan? Sebab yang bisa mendatangkan hujan itu adalah yadnya. Tentu yadnya secara universal. Saking Ida Nak Lingsir, ampura titiang ngojah bisekan Ida, Ida Pandita Empu Eka Wignana Suara. Saking Griya Agung Giri Pranata Kusuma, Banjar Dinas Sangglung, Désa Depel. Majeng ring dané Ida Nak Lingsir, galah aturang titiang. Om Swastiastu. Suksma paminten baos antuk galah katiba ring sikian titiang. Sakéwala mawon sadurung titiang jagi pacang nglantur matur amatra pinaka purwakaning atur malarapan antuk pangrastiti Ida Betara sesuunan sané malinggih iriki ring sajebag Désa Suwug. Asukerta wara nugrahan Ida raris malih jebos. Napi sané kaaptiang mamargi labda karya sida sidaning don nika pastika wantah sangkaning pituduh Ida Betara sané malinggih ring parhyangan iriki. Pinih ajeng dané kelian bendésa adat Suwug sané banget kusumayang titiang. Dané Bapak Bekel ring Suwug sané banget musti kayang titiang. Taler prawayah, jero prawayah, jero pamangku, prajuru manggala désa 40, sutri désa, pecalang, kelian dusun ring Désa Dinas, taler Pak Babin, taler semeton sareng sami sané ten prasida antuk titiang nyaca siki. jagi pacang titiang nglantur matur amatra lugrayang titiang nyihnayang déwék dumun, saduaning pastika akéh semeton iriki durung prasida uning sapasira titiang. Yén cara bahasa kerennya, sebelum kita menjadi suami istri, harus jatuh cinta dumun. Setuju napi ten dumun kénten? Sayuwakti. Sayuwakti. Suksma, karena yén durung jatuh cinta, kénten, durung pastika melalui proses perkawinan. Sayuwakti kénten, Bang. Titiang sané wau sampun kawilangin saking pembawa acara, titiang Ida Nak Lingsir utawi Ida Pandita Empu saking Désa Debeha, Banjar Dinas Adat Sangulung. Kénten. Ngeninin indik abisékan Ida tur griya sané iwau sampun kauningang saking pembawa acara. Titiang saduaning sué dumun ring Dénpasar, kénten, jadinya lédang ping banget. Titiang jagi bahasa titiang jagi pacang campur-campur, baik bahasa Bali taler bahasa Indonesia. Yén kalugra, kadagingin taler bahasa Inggris, ya, dados nggih. Karena kita versi modern, milenial. Cocok napi ten nika? Pang ten niki ngantuk niki nanak ida sami nggih. Énten. Kebetulan titiang dumun cukup sué ring Dénpasar sebelum titiang dados Ida Nak Lingsir niki pengalaman dumun titiang dados pengacara dumun ring Dénpasar. Lédangan ping banget niki makesiang payun tiang niki. PHDI Kabupaten Buléléng sané banget wangiang titiang taler Departemen Agama Hindu. Taler sané banget wangiang Ida, lédangan ping banget lali Ida. Sakéwanten lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Cocok kita? Nah, oké. Angayu bahagia pisan. Tiang pusing mangkin niki karena sané wau sampun dua narasumber yang hebat-hebat sekali niki. Satu mewakili PHDI Kabupaten Buléléng. Sané kaping kalih dari Departemen Agama Hindu. Duk titiang ajerih manah niki. Napi mawinan? Jawabannya sami sampun keluar niki. Napi tiang yang cara nyeliksik bulu Ida? Napi sané Ida icén ring pamargi niki, saduaning pertanyaan dan jawaban sampun dikemukakan oleh PHDI sareng Departemen Agama. Kan Ida dumun? Sakémawon Ida akan mencoba untuk mengisi yang belum disampaikan oleh beliau-beliau niki, gitu. Tri Rena sampun, ya. Bedelas beliau, ya. Sampun kénten ngraris suba asuba karma sampun, sastra sampun. Sakémawon, Ida akan mencoba menjelaskan di dalam sebuah sastra. Alih sastra pateng kanggo dengan lingsir mungkin. Nah, kita niki proses pengabénan itu adalah merupakan hutang daripada prati sentana atau pewaris kepada leluhur. Wénten napi ten lontar? lingsir driki akéh sané uning yén sampun berbicara Adi Parwa, pasti tutur cerita. Kan itu, teman. Pada saat Sang Yudhistira menghadap Betara Yama, gitu, yaitu ke sorga dan neraka, di sinilah terjadi suatu percakapan. Percakapan antara Sang Yudhistira dengan Betara Yama. Nah, di sini dijelaskan bahwa setiap harinya seorang manusia itu harus melakukan yang disebut dengan yadnya. Harus melakukan yadnya. Baik itu dengan pagi-pagi, dengan melakukan yang namanya upacara, mejon, dan lain sebagainya. Kemudian percakapan itu ditanyakan oleh Sang Yudhistira kepada Betara Yama. Pada saat itu dijawab oleh Betara Yama di dalam proses perbincangan tersebut, bahwa sebagai seorang pewaris atau preti sentana, hukumnya wajib harus melakukan upacara pitra yadnya pangabenan sampai dengan ngelinggihang Déwa Hyang. Itu adalah sabda daripada Betara Yama. Nika lontarnya, nah. Maka dari itu, kita sebagai preti sentana, maka semestinya wajib melakukan upacara pangabenan tersebut sampai ngelinggihang. Gitu. Tetapi, wénten tetapi, adakah hukumnya kalau sampai tidak melakukan hal tersebut? Adakah niki? Maka di sana ada hal-hal yang fatal yang mengakibatkan terjadinya sesuatu hal terhadap generasi kalau tidak kita lakukan upacara tersebut. Seperti barusan dijelaskan dari PHDI, ngabén berasal daripada ngabuin. Abu artinya membakar. Yén dumun ceritanya ngabin, gitu. Yén sing ngabin ngelah pipis dan ngabén. Karena liu ngonyang sané mawasta prabéa. Di dalam proses pangabénan punika, Ida sebagai Ida Nang Lingsir sané wau program daripada Bendésa Adat, Bendésa Adat cukup luar biasa. Napi mawinan akan melakukan proses pangabénan massal atau pangabénan kinembulan. Yang namanya kinembulan itu adalah massal. Nggih. Massal niku dengan prabéa yang sangat minim. Sampunang takut semeton sareng sami mriki. Yén sampun anglaraken sané mawasta upakara pitra yadnya utawi pangabénan, gitu. Wénten beberapa lontar, baik Yama Tatwa, Yama Purana Tatwa, miwah sané siosan, gitu. Mangkin tergantung mangkin semeton mriki Né cén mangkin sané jagi pacang kaambil. Wénten sané mawasta nista madya utama. Mantrané patuh, nak. Sayuwakti kénten. Mantranya sama, tujuannya sama, tetapi sarananya yang berbeda, tetapi tidak mengurangi makna dan tujuan daripada upakara tersebut. Setuju napi ten? Sayuwakti. Malih pisan, setuju napi ten? Luar biasa. Keplok tangan dulu. Pakai tegang gitu. Di dalam tatanan upacara, yén bin wénten to yén baosang itu ngwangun nyawa wedana, kemudian sawa pranawa dan lain sebagainya. Semeton akéhan ten ngerti. Sayuwakti nggih. Yang penting puput, banten napi ja ten uning. Yang penting puput. Sayuwakti. Nah, nika penting nika. Tetapi ada satu perikal yang harus ditekankan. Yén sampun ngabén lontar, wénten lontar. Wénten upakara sané mawasta swasta geni, nah. Dengan biaya yang sangat kecil, upakara itu selesai. Jangan buat takut masyarakat. Contoh, mangké kelayu sekarang. Jangan takut ke griya tangkil, karena griya itu satu tempat pengayom bagi umat untuk memberikan pencerahan kepada umat yang disebut dengan penadahan upadesa. Sayuwakti betul. Nika, jangan takut ke griya. Tangkil sareng Ida, tapi kanggéang di griya ten wénten napi. Kanggéang yéh putih manten. Kénten penting nika namanya griya. Nah, griya nika semeton sané madué. Wénten upakara ngabén sané mawasta upakara swasta geni punika adalah sangat kecil biayanya. Tetapi yén driki ngamargiang upakara ngabén setiap 3 tahun atau 4 tahun atau 5 tahun sesuai dengan kesepakatan désa pakraman, maka segala upakara itu adalah kita tanggung bersama-sama dengan tujuan yang namanya menjadi satu kesatuan yang utuh, yaitu menjadikan Sang Petra menjadi déwa yang. Ini. Di desa tertentu niki, nak, di desa tertentu wénten upakara ngabén. Yén sampun wénten upakara ngabén, ngamargiang upacara. Baik nganyuh, pangénten nyekah, atau atma wedana, nglantur malih majajar ring sajeroning pamargi. Kabaos ring salah satu tempat gitu. Nika mawasta nglinggiang Déwa Hyang. Kan itu nuwun. Mangkin Ida, mangkin bertanya, mangkin langsung Ida jawab. Yén sausan sané mawasta atma wedana nyekah lan majajar. Yén wantah nika nglinggiang ring Hyang Ibu utawi kemulan, yéning sané mawasta upakara punika wau sané mawasta dapetan rayunan ané alit punika durung nglinggiang Déwa Hyang, nika mawasta matampian. Sané mawasta Déwa Hyang wau matampi. Nah, wau matampi Déwa Hyang. Yén sampun mangkin anglaraken upakara kénten di lontaré malih, nak. Yén sampun anglaraken upakara sané mawasta padudusan alit, madaging sané mawasta matatakan panca lingga, sané mawasta pula gemah bebangkit kanggéang, bebangkit sané alit, nah. Bebangkit punggul kanggéang. Napi nika bebangkit punggul? Bebangkit guling bébék, nah, kanggéang. Kemudian madaging étéh-étéh sané mawasta para resik jangkep, biokaon, durmanggala, prayascita, pangulapan, lis bale gading. Dibarengi dengan caru brumbun, madaging malih siki sané mawasta caru putih pinaka tatakan napak siti nika wau mawasta déwa. Iya. Cocok apa tidak? Bengong iki, berarti durung uning nggih. Karena baru manggihin, ida yén ten mriki, ten pasti belajar ngepit-ngepit nika nggih, ten. Yén dumun di désa kita taler patuh kénten, sakémaon mangkin sampun pertama kali setelah ida melinggih kemarin, guru rupakan ida meninggal, sampun 3,5 tahun yang lalu, ida sudah lakukan proses tersebut. Gitu. Nah, yéning ida mangkin lanjutkan, lanjut napi langsung ke Dharma Dula? Lanjut napi Dharma Dula? Lanjut nggih. Nah, lanjut boleh niki. Kasar jak lanjut karkas dumun. Yén ten karkas stop. Kena dumun. Selama niki, napi niki ngegas, niki orang melanjut dumun, berarti Dharma Wacana dumun nggih. Napi Dharma Dula? Dharma Wacana, suksma niki. Minabang niki suéca Ida Betara niki justru lanjut niki. Wénten malih ring sajeroning pamargi sané mawasta anak alit. Wénten riki sané, yén basa Belénan Bedangé nglabuhan utawi ngrapuh, wénten nggih? Ngrapuh nika dari mén stop 2 minggu sampai 4 bulan disebut dengan upakara ngrapuh, atau yang bahasa seremnya disebut dengan warak krura. Aduh. Kemudian dari 4 bulan sampai terlahir sebelum kepus pungsed disebut dengan ngelangkir. Yén sampun dari ngelangkir punika di atasnya disebut dengan ngelungah. Gitu. Setelah kemput pungsed sedurung ketus jiji disebut dengan ngelungah. Upacara itu kita lakukan pertama kali adalah ngeplugin ring sétra. Tetapi sebelum ngeplugin ring sétra, ya kan? Maka dilakukan dumun ring catus pata atau pempatan ulapin dumun, ya. Setelah ulapin punika, wau ngeplugin proses dan lain sebagainya. Sané ikut di dalam upacara, baik ngelungah, baik warak kruron punika, ataupun ngelangkir, kita ajak ke tempat peyadnya dengan sané mawasta tapakan jangkep sané madaging, apa namanya, Kak? Sama apa namanya? Sangurip. Nika. Pasti bertanya semeton, "Adi bata ke peyadnya?" gitu, teman. Karena di peyadnya itu pada saat proses pengaskaran, nah, maka sang cabang bayi kita naikkan statusnya, yaitu dengan cara mepetik, kemudian menjaya-jaya, metapat, maka bilamana nyerawadi akan menjadi orang-orang yang bermartabat dan mempunyai kualitas. Dan kena niki harus sesuai dengan tatanan, gitu. Bahkan mula kita dapat dan cocok apa tidak? Nika dumun. Adi jeg berapian pisan niki dengan lingsir niki tadi, Pak. Sakémaon anak, yadi apin Ida berapi-api, hati Ida selembut salju nah. Selembut salju niki untung dan sabeh niki. Yén sabeh pin tambah salju, tambah sejuk niki. Durung ujan-ujan niki nggih. Durung? Ampun apa-apa. Nah, amunika manten dumun. Padahal niki bahan Ida jeg bin 5 jam Ida ten kelas niki nah. Sayuwakti, ya pun niki wau ampun akéh niki asana asa-asa ten kelas asana. Sakémaon kabanda antuk galah. Bénjangan semeton riki yéning madué galah raris ka griya. Kan Ida sambil ngobrol dan Ida promosi satu nak. Kebetulan Ida bulan Mei jagi pacang melakukan upakara ngabén masal ring griya. Griyan Ida. Maka nanti akan ada acara metatah, kemudian ada acara mawinten pemangku, pawintenan serati. Yang terpenting ada dua, nak. Penting ini sekaligus promosi. Promosinya puniki, nah. Sebelum acara nika mulai, gitu, Ida jagi pacang mawintenin pemangku-pemangku lakar ajahin kénkén carané dados sanding, gitu. Gratis, nah. Setuju napi ten? Gratis itu alias sing mayah, gitu. Cocok ya? Pun kénten raris, Ida juga akan mengajari nanak-nanak jero mangku sané dadi jak belajar. Belajar nyiramang layon, belajar yang namanya ngreka sawa kénkén carané mangda bisa. Indik prabéa gratis. Suksma. Raris yén wénten sané jagi matakén, raris. Suksma. Om Santi, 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 Om. Swastiastu, majeng mantuka ring Ratu, panglingsir titiang sinareng sami, sengan titiang Ketut Carik. Saking warga Pasek Kayu Selem. Rikala punika titiang sanget pisan puniki. Duaning puniki mangkin dané kelian désa adat kawéntenan upacara pitrayadnya pangabénan rikala punika titiang sanget-sanget setuju. Napi ké mawinan? Duaning puniki tiang sampun tiga kali ngamarginé asapuniki pamarginé. Raris kapertama ngadep tanah, kedua ngadep tanah, ketiga ngadep tanah. Mangkin titiang percaya sekali, duaning puniki sangat-sangat setuju dengan adanya ngabén masal bersama. Nika kemawinan titiang saking warga Pasek Kayu Selem sangat ikut mendaftar kapertama. Paling pertama titiang puniki. Nénten kelian puniki wantah wénten puniki sawa tujuh sawa mangkin. Wau 1 tahun niki titiang ngabén. Mangkin titiang malih nepukin sané ngabén masal puniki, tiang malih sareng lanjutin wantah ngadep tanah. Duaning tiang madué tanah aluman tiga, nika kemawinan cucun titiang mangda polih nunas. Asapunika tetujon titiang. Singgih suksma. Ini mamargi plebon sané wasta. Niki sané ngabén masal. Titiang nunas dané krama désa sinareng sami, titiang nunas puniki mangda nyunggi. Duaning puniki leluhur ragané kakaryanan ring plebon puniki mangda polih ngaturang ayah ring leluhur, asapunika pinunas titiang. Singgih suksma. Swastiastu. Inggih, nawegang sadurung titiang nglantur jagi Mataken ring Ida Lingsir. Ampura tiang basa alus nak. Kedik-kedik nika bisa tiang kelih di Lampung. Wau nika tiang mulih ke Bali. Tiang mawasta Komang Putra Yasa saking Banjar Kajanan. Strip Giring Batu terkenal imah. Pamisi metani. Jadi tiang jagi mataken ring Ida Nak Lingsir, santukan masalah ngaben sekitar. Nah, sekadi raos wau saking PADI ring Kementerian Agama, mangda ten ngadol tanah terus anggon ngaben. Kalau memang itu yang kita ikuti dari leluhur ri maluan, leluhur ri maluan, jadi generasinya kan ten madué genah dan lah anggon acara. Nah, jadi tiang lah melaksanakan lah ngaben itu di ring kremasi. Karena masalah biaya itu mangda tiang mrasidayang ngabenang leluhur tiang. Cuman wénten tiang pireng niki sing énten nah ring désa segitu. Yang katanya kremasi nika kurang punapi, kurang pas napi-napi kénten. Jadi daripada tiang mataken dengan yang lain kan lebih baik dengan Ida Nak Lingsir. Becik kah pamargi nika, kénten, patut kah, sudah di sastra kah sané tiang laksanang untuk ngabenang leluhur tiang. Nika pitaken tiang sané kapertama. Terus sané kaping kalih tiang jagi mataken sareng Ida Nak Lingsir, santukan masalah majar-ajar. Karena yadnya untuk di Hindu niki kan biayanya besar segala macam. Tiang ingin mataken, maajar-ajar nika haruskah keliling pura di Bali? Apa bisa dilaksanakan di désa tiang manten, sing énten? Sekadi ring Merajan, ampun wénten nggih. Betara Lempuyang wénten penyawangan. Sekadi pura-pura ring Bali wénten ring Merajan lah. Karena tiang durung maajar-ajar untuk leluhur titiangé. Jadi tiang ingin maajar-ajar itu pang minim biayanya. Tiang rencana akan maajar-ajar sikuk di désa manten, kénten. Apakah harus ke pura-pura seluruh Bali? Nika pitakon tiang, mangda ten iwang karung durung tiang laksanang, kénten. Om Swastiastu, suksma aturang titiang mantuka ring pangenter acara, antuk galah sané sampun kapica ring sikian titiang. Titiang mataken sané kapertama, inggihan pangabenan punika wénten sané mawasta meseh lawang. Napiké rikala ngaben puniki sami ngamargiang pangabenan nika karuntutin antuk meseh lawang? Nika kapertama. Terus, napi tetuek, cek satu. Napiké tetuek meseh lawang punika ring acara pitrayadnya utawi pangabenan punika? Lantur ring dija sané patut kamargiang meseh lawang punika? Nika sané takenang titiang. Lantur puniki, rikala wénten acara pangabenan, pastika sampun taler akéh panggihin, rikala ngamargiang pangabenan nika, ambil contoh titiang wénten ngaben masal tadi. Irika ring cek satu. Pastika wénten cek ngaben masal dadia. Nika akéh sané titiang taler sampun panggihin irika ring sajeroning désa. Napiké sausan ngamargiang pangabenan masal dadia nika wajib utawi harus ngwéntenang piodalan? Nika pitakén titiang mantuka ring Ida Empu. Selanturipun iriki ring Désa Suwug panggihin titiang taler, rikala sampun usan ngaben, pastika sampun pacang nglinggihang minakadi Ida Hyang utawi Ida Betara Hyang. Nah, ring dija puniki sané patut kalinggihang? Ring paibon utawi ring Betara Hyang Guru sané sampun wénten ring Parahyangan Dadia. Nika sané titiang tunasang ring Ratu Empu, dumugi ja sida ngicén pamahbah, pamatut, mangda titiang puniki dados krama wanaka sida uning. Inggih, sinampura banget, wau titiang engsap puniki nyinahang raga. Titiang mawasta Mangku Ketut Caniara, asal saking Désa Suwug, Banjar Kelodan, warga Pandé. Suksma aturang titiang. Om Santi, Santi, Santi. Para titiang mawasta Nyoman Wintra saking Banjar Kajanan. Sané kapertama, sané jaga pacang takénang titiang, Ratu Ida Nak Lingsir. Né wau Ida Nak Lingsir ngwéntenang kena tadi ngwedar begini, mawasta ngaben, mawasta geni, gitu. Nah, ring désan titiang puniki ring Suwug wénten sampun sané ngamargiang ngaben sané mawasta nyuasta geni. Nah, indik ngaben nyuasta geni nika, yén ring désan titiang puniki wénten sané nganggén badeng, wénten sané ten nganggén badeng, wantah nganggén peti kémanten. Nah, nika sané takénang titiang, napi ké perbedaannya ngaben nyuasta geni punika nganggén badeng kalawan ten nganggén badeng? Nika sané kapertama. Sané kaping kalih, ritatkala sampun usan ngamargiang pangabénan, ngraris nglanturang puniki maajar-ajar ring kahyangan désa, usan ring kahyangan désa nglanturang ring kahyangan jagat puniki, gitu. Nah, ring désa titiang puniki, ring Désa Adat Suwug, wénten puniki dresta, gitu. Ritatkala sampun usan ngamargiang ngajar-ajar kekalih punika, wenang puniki ring désa titiang puniki wénten dresta maturang penerus, ritatkala wali sasih Agung ring Pura Dasar utawi ring Pura Dalem. Inggih, wantah kadi asapunika, pitakén titiang, menawi wénten atur titiang sané nénten manut, lugrayang titiang nunas pangampura banget, sida titiang antuk ujaran parama santi. Om Santi. Om Swastiastu. Inggih, Ida Pandita sané sampun rumaga suci puniki. Wastan titiang wantah Jero Mangku Gedé Sudarma puniki. Sané tunasang titiang majeng linggih Ratu Ida Nak Lingsir, sané kapertama puniki indik minakadi pula pali, minakadi makingsan ring geni puniki. Di sajeroning puniki ring désan titiang sané mamargi, sané makingsan ring geni puniki. Sané mamargi kapunika, kapertama punika narpana di sajeroning ring paumahan Sang Layon punika. Sané kaping kalih punika mamargi di sajeroning sétra, ngéten. Ri pamarginé ri sajeroning sétra punika, titiang nyingak ring désa lianan mabenan nika pamarginé, ngéten. Ring pamargi ri sajeroning désan titiang puniki ri sajeroning Suwug punika, ri sajeroning ngamargiang makingsan ring geni punika, wénten usan punika ri sajeroning punika napi wasané ngeseng layoné punika, kamargiang nglanturang mapiuning punika majeng linggih Hyang Prajapati, nglantur wénten punika para panganyudan, ngéten. Panganyudan, usan panganyudan punika, taler punika ngulapin nika, ngulap ambé punika, taler pamarginé punika makingsan ring dalem punika. Nanging titiang sané ring désa lianan sané cingak titiang punika mabinan punika pamarginé wénten kapuput ring sétra manten, kangkat kadi asapunika makingsan ring geni punika. Nika manah titiang méweh punika sujatiné napi encén dados sané patut margiang titiang. Duaning titiang ayah puniki nambet titiang kalintang. Nika sané tunasang sané kapertama majeng ring Ida Pandita Empu puniki. Sané kaping kalih puniki tunasang titiang puniki mamargi indik makingsan ring pertiwi puniki. Kocap puniki ring mamargi ring pertiwi puniki, wénten puniki bisama-bisama nak tua-tua i malu, wénten. Oh, yén nika lén bah nika mangda polih ngayah ring pertiwi, kénten. Tiang kedék manah titiang adi ngayah ring pertiwi, kénten. Taler puniki ring lali tiang akidik puniki ring pikisan di geni punika, wénten ké bates-batesné punika. Kocap tiang wénten awarsa, wénten duang warsa harus abénang. Taler punika ring pertiwi, napi wénten bates-bates pamarginé kadi apunika. Inggih, wantah sapunika sané prasida, sané tunasang titiang, menawita kirang antuk titiang, titiang lungsurang antuk geng rena sinampura. Inggih, puputang titiang antuk ngaturang paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ketiga dumun nggih. Malih jebos kalau mau tambah ke kandungan sampai kepeteng kar kelawan itu anak jadi. Nggih, sayuwakti niki nah, setuju napi ten? Kénten dumun puniki. Niki pertanyaannya niki jeg sami niki gampang-gampang san pertanyaannya, tapi nyawab nih wani ewah san niki nggih. Tetapi kita akan mencoba menjawab. Sané kapertama, Ketut Carik. Niki pada intinya tidak ada pertanyaan, tetapi adalah mensupport tentang pelaksanaan upakara ngaben masal, yaitu dengan mendatangkan tujuh sawa yang luar biasa. Kasih aplaus sama Saudara Ketut Carik, nggih, aplaus ini luar biasa. Jarang orang yang berani begini. Itu jarang sekali. Hanya beliau yang berani. Padahal yang lainnya banyak yang berani, tapi malu-malu kucing. Tapi beda balik. Yang kedua yaitu dengan Nanak Komang Putra Yasa, bahwa di dalam pelaksanaan upakara ngaben sampun ngamargiang upakara pangabenan ring kremasi. Pertanyaannya, kurang pas atau pas? Kan itu deh. Mengenai ide kremasi, nah, kremasi itu ada, pasti sudah ada sastranya dan lontarnya dan klutuknya. Kan itu dumun. Karena sampun wénten drikona, makanya dilakukan proses yang namanya kremasi. Gitu. Ida tidak mau masuk terlalu jauh, gitu. Tetapi menurut hemat Ida, gitu, biar tidak niki menjadi bumerang jawaban Ida, maka sebuah proses kremasi itu pasti sudah ada dasar sastra dan sudah ada dasar klutuk yang membenarkan sebuah proses upacara pengabenan di kremasi. Setuju napi ten? Habis. Beliau aja setuju dari PHBI. Kemudian di sana pertanyaannya makin kembali ke pribadi. Kalau mau ngaben di pribadi dilakukan di desa sendiri, kan ya, teman? Maka itu adalah kembali kepada diri sendiri dengan menegakkan, mengajekan dresta-dresta sané sampun wénten. Biaya, pasti berpikir biaya mangkin niki. Pertanyaan nika, bisakah upacara pribadi, pengabenan pribadi dilakukan dengan biaya yang seefisien mungkin, ya kan? Bisa. Sané icén mangkin. Sané jagi pacang kaambil. Kan kita demen ayaban mangkin main di ayaban nih. Apakah ayaban tumpeng 11? Apakah madaging pulo gembang? Apakah madaging bebangkit? Niki mangkin yén wénten jinah akidik, kanggéang sané alit, yang penting suksemané mamargi. Kan Kan kéto dumun. Setuju napi ten? Adi kiat seni niki nggih. Setuju napi ten? Nah, itu luar biasa gitu. Niki kurang lebih 100 orang niki ada yang lebih. Kemudian pertanyaannya lagi, mengajar-ajar di mana saja, nggih? Mengajar-ajar di mana saja. Majajar punika yang wajib pada saat setelah proses nyegara gunung dibarengi dengan kayangan tiga nika sampun cukup. Nah, sampun cukup. Sakémaon. Nah, mangkin sakémaon. Kebetulan Ida trah saking Pasek. Nah, mangkin dumun Ida berbicara ke Pasek mangkin. Cek, cek. Yén ring Pasek, yén sampun usan sané mawasta nyegar gunung, maajar-ajar punika pastika sané kapertama ring dalem puri. Sausan ring dalem puri nglantur malih sané mawasta catur parhyangan. Kan kéto dumun? Niki Ida berbicara ring semeton Pasek. Sané kén sané mawasta catur parhyangan, pastika ring Lempuyang Madya pinaka linggih Ida Betara Empu Geni Jaya. Taler ring Catur Lawa Ratu Pasek Besakih pinaka genah linggih Ida Betara Empu Semeru. Nglantur ke penataran di samping punika, kan berdekatan nika. Nglantur malih ke Silayuki lan ke Punduk Dawa. Kan? Sausan punika raris ring Kayangan Tiga, raris wénten upacara nglinggihang. Napi sané ambit pada saat nglinggihang punika tergantung mangkin upakara-upakara sané kasadayang. Niki pertanyaan niki bebas dijawab. Dengan sira wasané untuk mesel awak, sira nika yang mataken. Jero Mangku Ketut Saniara. Nah. Wajibkah dilakukan meseh lawang? Pertanyaannya nggih, yén jagi pacang ngabén. Yang wajib, nah, sané wajib dilakukan pada saat proses pengabénan punika, ngulapin yang paling terpenting, yaitu ring catuspata atau ring pempatan agung. Nika yang terpenting. Nggih. Nika yang terpenting. Yén ngeseh lawang punika namanya berasal dari ngeseh dan lawang, artinya yén sedurung bakta kapayanyan meseh, artinya napi meseh? Mapayas, pang cegeg, pang bagus, gitu nika, pang bersih, bakta ka balé payanyan, gitu nah. Yang terpenting punika ngulapin ring catuspata utawi ring pempatan agung. Nah, kemudian tadi pertanyaannya nika, yén sausan sané mawasta ngabén, sausan ngabén pertanyaannya nggih. Napi patut melakukan upacara piodal? Piodal napi, napi nika? Odalan napi niki? Oh, cara besuk. Oh, odalan pengabénan nggih. Oh, berarti nglinggihang nggih. Nglinggihang nggih. Wah, kalau punika menurut Ida, becik pisan, nah. Becik pisan nika artinya napi? Satu, ngamargiang dresta. Nika dumun. Yén sampun déwa yang melinggih, kan kénten, maka dilakukan upacara. yang lebih besar, nika becik pisan. Kemudian pertanyaan tadi punika, apakah wajib modaling? Kan kita demen nggih. Mangkin tergantung prabéa, mangkin yang disebut dengan Pak Dana, mangkin ya. Karena yang namanya upakara tidak ada unsur paksaan, nah. Yang penting tulus ikhlas. Sausan sané mastu upakara pangabénan, sausan maajar-ajar, gitu. Napi harus nglinggihan atau matampihan? Kan itu pertanyaan nggih. Puniki mangkin tergantung sané mawasta upakara. Yén alit sané upakara punika, yang wajib punika sané alit satu caru berumpun. Nika édang pangresik jangkep, gitu. Sané kaping kalih caru putih, ayam putih. Pasti bingung, ada madaging caru putih. Nika pinaka napak siti, gitu. Ida Déwa Hyang jagi pacang sadurung malinggih napak siti dumun malarapan antuk sarana caru putih napak siti dumun wau ngranjing. Ngéten, nglinggihan. Tadi pertanyaan, di mana nglinggihan? Ngéten nggih? Itu pertanyaan yang cukup bagus dan luar biasa, tapi menjelimet, gitu. Ida Sang Ibu ini sampun mabaos, yén sampun sausan maajar-ajar, wénten sané catet, silakan. Niki akan disiarkan nanti kayaknya niki di salah satu YouTube niki, nah. Niki YouTube niki. Di YouTube niki, nama YouTube-nya napi asané niki? Kadek Pon Bali niki pasti nanti akan disebar di YouTube. Sausan maajar-ajar punika, yén sampun wénten upakara sané Ida baosang wau, kari ling sané wau, madaging padudusan alit. Malih madaging namanya nika Siwa Lingga. Kemudian sané mawasta Pulo Kemal, bebaktin punggul, malih taler wénten sané mawasta caru berumpun lan caru putih muah sané siosan. Taler yéning malih ditambah lagi satu hal yang terpenting, nah, yang disebut dengan upakara Nilapati. Sampun wénten Nilapati niki, nggih? Pas napi ten? Oh, pas Nilapati. Nilapati itu berasal dari kata nila dan pati. Nah, nila artinya napi? Artinya nila kotor, hitam, kehitam-hitaman, keabu-abuan, nika disebut dengan nila. Pati artinya mati. Proses upakara punika margiang, nah, yén sampun nglaraken upakara punika, ngéten, wenang Sang Déwa Hyang punika kalinggihang ring Batur Kalawasan. Lontarné wénten sané uning ring lontar niki. Lontar niki munggah, yén ten salin Ida, lontar ling Lebur Gangsa, lontar Lebur Sangsa, drika wénten lontarnyané. Yén sampun anglaraken upakara panilapati, wenang kita kalinggihang ring Batur Kalawasan, ring ibu dados, ring rong tiga dados, ring paibon dados, panti dados, lan ring kawitan. Niki pasek pengatepan niki yang kemarin ke gereja. Nah, nika pertanyaannya tentang pangabénan swasta geni, yaitu nganggé banten badé napi ten. Kan ngéten? Atau cukup yang namanya pepangka. Kan ini dumun. Nah, swasta geni punika upakara yang sangat sederhana, tetapi tujuan dan maknanya yang terpenting. Makna dan tujuan upakara tersebut. Ngénten. Apakah yang ditonjolkan badénya atau upakaranya? Kan kita dulu niki. Kalau berbicara yang namanya swasta geni, sané wau punika, pasti yang ditonjolkannya punika adalah penyederhanaan upakara dengan tidak mengurangi daripada arti dan tujuan upakara tersebut. Gitu? Maksud napi ten? Wadah itu adalah kendaraan. Nggih. Kendaraan untuk dibawa ngiring, sama dengan yén uling Suwung ke Badung. Yén makta sepeda motor, neked di Badung. Yén sepeda gayeng, kan masih di Badung, mau mekala niki. Kan masih ke Badung. Nganggén Alphard, taler nyampe ring Badung. Jadi tujuannya napi? Bahwa di dalam proses pengabénan itu, tujuan utamanya mengembalikan Panca Maha Bhuta ke asalnya. Air kembali ke air, tanah kembali ke tanah, dan lain sebagainya. Punapi? Sampun. Kemudian yang bertanya, kedua pertanyaan saking Jero Gedé Sudarma nggih. Nah, kalau punika, Nanang, nika mawasta dresta, margiang dresta, nah. Seperti ngabén, yén nunas tirta di Kahyangan Tiga, nunas tirta di pura ini, pura itu, dan lain sebagainya. Margiang, nah, nika mawasta dresta, margiang punika. Setuju napi ten? Nah, nika. Sané salanturipun makingsan ring geni. Sira matakon wau niku. Jero Mangku Sudarma nggih. Cek, cek. Yén ngabén atau menep nika ada beberapa versi. Wénten menep ring pertiwi, wénten menep utawi mageseng. Kan kita dumun. Yéning jagi pacang makingsan ring geni, niki pamargi akéh. Kembali ke dresta taler nak, pateh ke ring genah Ida nak. Ring genah Ida. Sausan makingsan ring geni, wénten nganyut wénten, wénten ring sétra nyambokang wénten. Wénten nganyut, wénten mangkin. Pokoknya pada intinya agama itu, Hindu itu adalah bersifat elastis dan fleksibel, kemudian dengan tidak mengurangi makna, gitu. Cek. Contoh, wénten orang tua. Orang tua niki madué oka lelima. Madué oka lelima. Niki contoh niki, ilustrasi sampling namanya. Bahasa Inggrisnya akhirnya gitu. Si A madué niki oka lelima cowok-cowok, setelah makingsan di geni mangkin. Ané pertama, "Hai, jeg ngabén makingsan di geni." Sausan punika sabuang aba. Bokétan sané siki nénten. Aba ka laut. Nah, kan niki. Yang ketiga, wénten tung linggih di dalem. Yang keempat, linggih di Prajapati. Yén niki ajak terus magendu wirasa kan ini, ini. Jog sing pragat-pragat nak. Jeg malah ajak nyama, jak semeton menjadi biuta. Jalan keluarnya punapi? Jeg suit pengenalan niku. Biar gampang. Untuk mencari jalan keluarnya. Karena semua lima orang ini mempertahankan jawabannya masing-masing. Kembali mangkin ke dresta. Gitu. Kemudian kembali lagi, yén wénten nak mapendem, nah, yén nak mapendem niki di lontar wénten taler. Yén pada saat mapendem punika, ngéten, yén kasiratin baan tirta pangentas pagingsan, sewaktu-waktu bisa diambil. Baik 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, dan lain sebagainya. Dados. Yén durung kapratistan tirta pangentas pagingsan tahun, harus nika nak. Yén ten anglaraken pangabénan menjadi Sang Buddha Juwil. Patut ngéten. Pertanyaan tadi yang terakhir niki. Kremasi kan pertanyaan niki ya. Yén kremasi punika yang berhak menjawab punika, bener niki, adalah bidangnya. Padahal itu sudah ada niki, tetapi mangda ten nyaplir. Mangkin bidang daripada salah satu PHDI atau Departemen Agama. Suksma. Untuk kremasi, ini salah satu solusi juga niki semeton. Jadi munculnya kremasi, jurnalisnya ampun uning karena niki, zamannya kemarin rame-rame niki, daweg wénten semeton iraga umat Hindu niki di Bali. Nggih, sané merantau, kemudian kalangan Ki Layu Sekaran, kénten, pulang ke desanya tidak diterima. Ten bang nanem. Nggih, tapi malih ngabén gitu. Nah, ini kemudian ada inisiatif para cendekiawan ini. Kéngkénang so. Kasihan sekali wau punika. Wénten ané merantau, joh kan kapang ayo ke désa. Walaupun sampun ngampel, kadang ten ngidang teka, ini masyarakat yang tidak paham. Akhirnya kesepekang bahasanya. Nggih, jadi kesepekang itu, ya, mangkin iraga umat Hindu ya. Ampunang wénten sekadi asapunika. Jadi solusinya salah satu nika, wau dikremasi, ampunang khawatir. Nggih, khawatir niki sampun. Jadi kremasi niki sampun manut sastra. Nanging karena itu upacara kecil sekali wau sampun ané nista nanging utama tetep itu. Nggih, karena sampun sesuai dengan lontar-lontar sané wénten. Nggih, nika. Kemudian, sekali wau, kremasi sampun nggih, ampun ragu-ragu yén cara mangkin ampun di désa lakar memprogramkan ampun niki setiap atau mungkin 5 tahun, nah, lebih baik kan di désa bersama-sama, ya. Nggih, antosang dumun niki kanggiang niki, yang idangnya 3 tahun lah, sampun ampun dulu. Nah, niki raris untuk kembali niki Pak Semeton Putra Yasa, PHDI diharapkan. Titiang saking PHDI siap. Nanging élingang, nah, niki yén titiang ngrauhin niki sakadi sai-sai satuang titiang, cawan malinggap nika, nggih, cawan malinggap, yén titiang rauh semetoné sing siap nrima, pocol. Nah, mangkin yén semeton wénten jalan utawi madué yadnya, napi ten wiréh, bersurat sakadi mangkin niki. Wénten bersurat ke Parisada Kementerian Agama miwah sané lianan, pasti ada yang hadir memberikan pencerahan terkait dengan yadnya yang dilaksanakan. Durusang nggih, semeton siki. Kadi mangkin niki ampunang tiang dunyané teka pedidi. Teka pedidi yang teka di pura sané ngrunguang, kul main mong-mongan. Ada maceki, ada pelalen, tiang sing ada guru mah. Pocol nyanan tiang teka kénten. Rugi, nggih. Jadi istilahnya titiang nak mayadnya, yéning sampun wénten nerima, titiang astungkara. Saking lembaga niki siap ngaturang ayah. Nggih. Nah, nika sané prasida uningang titiang. Jadi jelas nika sakadi wau indik pitra yadnya dilaksanakan niki dija ngalih bantuan. Nah, niki yén ngalih bantuan, ampunang niki nomor satuan, nggih. Nah, niki raga mayadnya. Mayadnya resti tiang anak lingsir, orang tua. Kadi wau sampun, cenik abdi ngelah abdi ampun gitu. Nah, yén wénten ya dané-dané ring pemerintahan utawi apa namanya saking legislatif dan anggota dewan jagi mapunia terus becik gati niki. Yén raga sing jangan nistang raga niki. Nggih, jadi sing raga takut orang lacur gitu. Tapi yén mayadnya, yén mrasidayang dari hasil keringat kita sendiri kan becik pisan jadi hasil ada. Nanging yén wénten niki uluran tangan saking pemerintah gitu, bisa. Caranya mohon kalau di pemerintah daerah kabupaten melalui Bapak Bupati. Enten niki permohonannya, proposalnya masuk kantor bupati, nanti bupati mendelegasikan kepada instansi yang menangani seperti Dinas Kebudayaan. Jadi kebudayaan, Dinas Kebudayaan. Nggih, jadi gubernur bagian kesra gitu. Nggih. Nah, niki akidik, nanging intinya yang nunas niki saking tatua niki agama niki raosang, mangkin raosang agama niki yén raga mayadnya dasaré antuk hati yang tulus ikhlas lascarya manut kemampuan. Nggih, kari asapuniki wantian suksma.